décembre 1794. Le soir. On eût dit que sa vie eût coulé par ma bouche, et son cœur soulevait le manteau sur sa couche. Que tu m'as fait de bien, dit-elle. Oh, quel bonheur. Quoi? Nous n'étions qu'amis? Nous serons frères et sœurs. Frères, sœurs, oh. S'il est un nom encore plus tendre, laisse-moi le chercher pour te le faire entendre. Tu m'aimes donc de même après la vue fatale? C'est toujours toi? Pourtant, Laurence, tu fis mal de me tromper. On doit tout dire à ce qu'on aime. Tu m'exposais, enfant, à me tromper moi-même, à prendre auprès de toi, sans soupçon, jour à jour, pour la sainte amitié, quelque coupable amour. À puiser dans tes yeux et dans la solitude, d'un bonheur surhumain l'enivrante habitude. Et quand il eût fallu fuir et ne plus te voir, à mourir de ma honte ou de mon désespoir. Car, vois-tu, bien qu'encore aucun vœu ne me lie, aux autels, tu le sais, j'ai destiné ma vie. Ma promesse au Seigneur me dévouait à lui. Qui sait si je puis même y manquer aujourd'hui? Qui sait, lorsque le sang du martyr l'arrose, si je puis en honneur abandonner sa cause? De l'église où j'entrai sur mes pas revenir, et, sans m'être rendu par Dieu, m'appartenir. Savoir quel arrêt d'en haut il faut attendre, par la voix des pasteurs j'ai besoin de l'entendre. Mais ne songe à présent qu'à vivre. Le rocher s'est écroulé, d'ici nul ne peut approcher, avant qu'un autre été, vidant l'eau de l'abîme, ait rejoint de nouveau la vallée à la cime. L'aigle seul peut franchir le gouffre, et le Seigneur, pendant des mois entiers, nous condamne au bonheur. Je vivrai, je le sens, Jocelyn, me dit-elle. Ah, du fond de la mort, cette voix me rappelle. Heureux, je vivrai toujours, toujours, toujours. Comme n'importe quel vœu enchaîneront tes jours, ton travail en ce monde et le pain dont tu vives, et ton chemin, si Dieu permet que je t'y suive. Si partout, comme ici, je t'entends, je te vois, si je marche à ton ombre et m'éveille à ta voix, si je suis en tout lieu ta sœur ou ta servante, toute chose me plaît ou m'est indifférente. Tu m'aimes, c'est assez. Tu l'as dit, que de toi, tout soit à l'univers, si le cœur est à moi. Mais, lui disais-je encore, tu ne sais pas peut-être qu'au veuvage du cœur Dieu condamne le prêtre. Lui défend les doux noms et d'amants et d'époux, et qu'il n'est à personne afin qu'il soit à tous. Que si Dieu me voulait tout à son saint service, il faudrait boire, hélas, mon sang dans ce calice, et vivre l'un sans l'autre un jour s'habituer. Alors, dit-elle, écoute, il vaut mieux me tuer. Mais à quoi penses-tu? C'est Dieu qui nous rassemble. Ne nous a-t-il pas mis par la main seul ensemble, perdus, nous unissant dans un exil commun, pour qu'il n'unit jamais deux cœurs, deux sorts en un? Ne m'a-t-il pas jeté à tes bras, comme on trouve l'enfant abandonné qu'on réchauffe et qu'on couve? Me rejetteras-tu froide et morte à mon sort? Lui diras-tu, Seigneur, mon frère unique est mort? Lui consacreras-tu comme un encens ta vie, et la mienne? Ouais, la mienne, après l'avoir ravie. N'en maudirait-il pas l'abominable don? N'appellerait-il pas ton remords par mon nom? Oh non, sa volonté n'est plus un vain problème. Je me fie à l'arrêt qu'il a porté lui-même, à cet isolement complet dans ce désert, où seul cœur ici-bas que sa main m'est ouvert, à ce renversement des choses de la terre, qui rend notre bonheur lui-même involontaire. Ah oui, grâce à ce Dieu, mon bonheur est à loi. Ni bonheur, ni vertu dans ce monde, sans moi. J'hésitais. Elle mit ses deux doigts sur ma bouche, et, son autre main m'attirant vers sa couche, « Jure-moi, dit-elle au Jocelyn, à moi ta pauvre sœur, à moi ton orphelin, jure-moi mon bonheur devant Dieu qui l'ordonne. Je jure de mourir, moi, si tu m'abandonnes. Et je sens que ma vie ou ma mort en suspens à sortir de ton cœur dans le mot que j'attends. Et ses yeux sur les miens, et sa bouche entr'ouverte, implorait, aspirait son triomphe ou sa perte.
cœur tout entier criait pour elle en moi. Un regard lui donna le gage de ma foi, et sur sa pâle main ma lèvre qui se colle, la retint à la vie avec une parole.